Abarai nigo banyako bagukirana asumu bwa matanga boko mwenia nyagosira Daniel Ombachi oyole bomrumu abo omurai babake ase bunge county ya Kisii naende omwe ward ya Marani muske Dennis Ombachi ase banyako bakurawa amo nomwe ward ya Kisii Central muske Wilfred Mwenyeyoge mwe ward ya Munyerero muske Peter Utachu manyika dabna enyororo amo egati ya barai bande abange ase siasa chie county nabo go chie serikali ne chianyara ko bachiko bwatanze kuba muno ase birengero bya nyaka bikorwegwa igoro yabokoreri ase county ya Kisii nabo igo engwana yebirengererie bya omo waziri omukoro muske Fred Okengo Matiang'i kugania korigia ekero kyo burayi bwense omwaka bw'ekirubere na 2052 bonago tumanyi mulikito Daniel Ontiri. Abarai kurwase county ya Kisii abaragwa no MCA we ward ya Munyerero muske Peter Utachi nigolero bagendera n'umukia buko mwakere koko yo kabero mwaziri w'uburindi bw'Imaga Kenya muske Fred Okengo Matiang'i na kumusuguma esokie hasukurandire kergo kyoburayi wense hasobochori bogocha buna nere ubwenerete libagelyo ukwana hasebirero hasomoiga olenge boko mwenia nyagosira Daniel Ombachi oyole mumuro mwabo MCA we ward ya Marani muske Dennis Ombachi hasebonge ya kitutu chache North Meya County ya Kisii muskotachi nigo hara umuganda hasokubolia abwate sigwe gomoro cha serikali yembuye ko toira gosengonya kutunchiere serikali yembuyere igona hara gosaba naintu abantu baita bagusi tobeka namo mumuro itogiasokire tumubwatsie na erabe president 2027 mbarenga banjire nga tiko mumuro itasuke bosio mumuro ina kyakorokwa Matiang'i mwanzire tubwatsi Matiang'i asomoiga oyoboigekerenwa no MCA we ward ya Kisii Central muske Mwenyeyoge Dr. Joseph Kiage umunyakerogo wekagancha kya NGCDF asensemeyo Simon Mbaka Polycarp Gichana Richard Okari gati ya barayi banda bange Mwenyenye nigo boigo hagokere getambokero gie county ya Kisii kimagendero ubulia boigo chinyagitari kwigikwa chimashine chekerero eligo kini birengo byobochenu amangana muna ye muchari wegatoe county ito ongera wasababu anto bange ko irwarari bosongo bwana ntonyo radie muchari ga na ene gendo mucha gakora more te chimashine sichonse piga igombachi na ye nyororo na yorange ne gabana tonyore city scan ga tonyore gento ekor ultrasound ga tonyore no ne gento keria ICU ga abantu baitomba kuna kwirwarari ali level 6 wasababu nyagitari yeye oyo minto ngwa na nyagaje tito kwa no maen nerde tu mwakera jingo binga nakorete na indu tikatomente bintororo siasa hasemega ya matanga no kuramana negati ya lebo igakwanerwa chinga kiboigo chinkwana chagendrete igoro ya masikani hasabarai barasoborai morabarai mwachire omochie asa matangari bwati ya odero tigakoburukania abantu bararorenga matanga tawata omochoko kiagera karo twachire seino otobosika engencho mokore binda watanga karo moko enda Rome mwakara buna baroma bakoraki bono mwarora ntupange tubiaiga abairi baitombarayiga baragende batebenga ki gwomana twari Mbaka okwanero mukia bomubonge bwensemeiga omuske Jafeth Mukaya Nyakundi kimagendero boigo obolia egwechenga kichinyororo eligo ikirania ekirenga kiaye ase omushimiwa naiwo monto ndagakotebaga mangana mange lakini ye siasa omushimiwa wate a very serious job akora boniga eyo achore tu na bananchi bakitu jaje note na kego era motarero goroga igabona manyanyate eba moroje biragita bigenda tokorega asi pakanyakoe ebinde bibiko gatagati mari ga bigende gesieka bigende maate nyakongo ine gasi omushimiwa enda tokora kasi ye bando mbali goje kwenye marking akikwaru jibesa ga matanga eba goje kwenye marking akikwa korega asi eri bakwete ali ground siasa chebunge ya kitutu cha North na chiria che ward ya Marani nigoboigo chia bwatanse na keroyo mo wenyora libaga lyokweonia na kwegerera gesiasa bono mwagichana na Marani kwa chumura na since tigambae etangazo na ikaranse manga igora lyo dio enkoro ngagere paka bogere
nganyora sana gari nganyora ngamara niyoka na sensi etana gutwara mu business independence bono timaiti go sabanga na mura moko nyora abana bakorwe go sori bachayo mbagamba enare go sabanga mo wanja next time ekerwe gegeche nonye marania gose sensi na indutole enjoy yake gose bonombo bengo teba ekerwe genge korusi kwana ndegechega okali ninche nkorigie kerokia obo MCA oba marani ward tinta ketigwetani abo naborete chikura lakini leo tindi gwatura kende iyo nsiguro echikura because tubwate matuka mange sana gochibosia chikura chimanya gwako nabagambinya sawa gochora ekere kya abantu abasiri n'umunanjo ndagire Nkuributhire githeseni kia Getembe kureiga se kaunti ya Kisii riterene nguruko Daniel Untiri.